Un di e tareanan di ATA, por ehèmpel, awor aki ta ku ya kaba mainta a reuní i nos ta monitoreá hopi di serka, no solamente e parti di asistí den e buelonan, scheduling i sigurá ku hendenan por regresá nan kas i hendenan por drenta. No solamente esei ta importante, pero tambe evaluá nos mesun krísis di maneho òf maneho interno. Pero hopi importante ta ku ya kaba a papia mainta di mi kia un resúmen di kiko ta e consumer sentiment. Si tin preokupashon di konsumidornan den diferente merkado pa via di loke ta pasando i si esei lo por kondusí na kanselashon. Honestamente mi no ta antisipá esei, pero semper ta bon pa verifiká i pa nos ta prepará pasobra mi ta sigur ku di parti di gobièrnu entre otro e pregunta ei lo bin dilanti tambe. Pues esei ta algu ku di parti di ata por ehèmpel nos ta ya kaba trahando riba esei. I nos ta traha di diferente manera, riba nivel nashonal nos ta traha konforme e struktura nashonal, lokual a wòrdu sigur tresí dilanti atrobe último simannan unda ku nos tin dos wikènt ku nos a konfrontá diferente tipo di krísis, pero struktura nashonal ta ta rigi esei i e ta konsistí di ocho clusters manera ku e ta wòrdu yamá. Parti di e clusternan aki ta cluster ocho ku ta e cluster di komersio i turismo, unda mi mes persona ta presidí esaki i nos tin ta hasi esaki ku diferente kolega di ata, pues tin diferente partido ku ta sigur traha riba krisisnan asina ei dependiendo di e naturalesa di e situashon. Banda di esei ata tin su propio ekipo interno tambe ku ta aktivá na momento di krisis dependiendo di e tipo di krisis tambe. Pues nos a pasa den diferente, tòg wèl hopi bia bo por bisa bastante si, komo ata tin momentonan tambe tin situashonnan unda ku nos ta aktivá internamente kaba sin ku el a bira un krisis. Aña pasá mart ata a saka su promé dokumento ku nos a yama Navigating Trump Administration. E tempinan e problema tabata ta e introdukshon di tarifanan. Anto kiko esaki ke men pa turismo i posibel impakto? Nos a simulá diferente senario, pero na e momento e kaba bo ta mira por ehèmpel den un dokumento asina ei bo ta mira kaba diferente statementsnan ku ata a formulá. Nos ta kompartí esaki ku sektor privá tambe i sektor públiko pa asina tur hende si nan wòrdu konfrontá ku preguntanan i preokupashonnan pa nan sa i nan tin nan ta ekipá di kiko pa kontestá. I e konsistensia den e mensahe ei ku ta bai na nos bishitantenan, na prensa internashonal, etsetera ta hopi importante. I nos ta hopi kontentu ku Aruba a a desaroyá hopi riba e área di kris maneho di krísis i esei ta un di e papelnan di ata tambe. Pues e statementsnan ei nos a gewoon bin ta ahustá konforme kambio di situashon. Nos tin statementsnan separá ku nos a proveé nos sosionan tambe pa loke ta trata e situashon na Venezuela i segun situashon ta desaroyá nos ta ahustá esakinan. Tin ora nos ta indiká pa e statement ki bo us'é den un manera reaktivo, pues no bai mand'é proaktivamente, pero si bo wòrdu puntrá, esaki ta loke bo por kontestá. Si bo wòrdu puntrá otro pregunta, esaki ta loke bo por kontestá, etsetera, etsetera. Pues asina nos a bin ta manehá diferente krisisnan i esei ta e kaso for di komienso di aña pasá kaba unda ku nos a sigui ahustá básikamente e mensahe ku ta bai eifonan i banda di esei ata ta esun ku ta monitoriá tur loke ta sali di Aruba internashonalmente. Pues nos tin un bon bista den wikènt ki mi a haya na dos punto fiho kada dia mi ta haya un update kompleto di Kiko ta e kobertura, den kua media el a sali i kiko ta e menshon di Aruba i den ki índole, si tin menshon, den ki índole ta papia di Aruba. Pues tur eseinan ta mekanismonan ku ata tin.